Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 20. Apitam ti amin nga insawang mo, mabalin a makaitad iti biyag, wenno pakadadaelan ti padam at tao ti saom. Isot gapo na nga awatam ti bunga dagiti saom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Rumabien, ngam kasangsangpot mo pailaang. Ay, di man lamabannog day tangiwat mo amapan makimarmarites. Ay, anya man ang amarites sa sasawamot. Ang dala nagsaritaan may kadagiti kakadwa ka babae. Dayta ti paglaingam. Ti mapan makitongtong taong. Ngam no trabaho. Maitongtong kwa. Anya man ang dayta tungtong kwa kay magpagam. Saan kit dayn? Ay na, di ka pa'y nakaluto. Intun adda makitam ng agtongtong taong. Timaray kan. Ay, ingka man ang danunan. Kasano nga rod ang maamwak ti baro adamag ngay no jak mapandumngag. No adda damag nga umayan ti Armageddon. Ay, sikati umuna ang maatake. Gapo iti butang mau. Aha, sakit di ati umuna nga agsagana. Tamaamwak ti mapaspasamak. Ay, agsabat tamanan nga mabwisitak. Anya kumamo ti pakabwisitam kanyak manong. Manang ko nam, tapno saan ako maro ti pan nakabwisit ko. Kaya't ko ang maamuan no anya ti pakabwisitam kanyak manang. Ni nga minanang mo? Iwarwaras nakit din nga agdudukot ka no ijay ili ni ading ko. Ninanang ko ati pangibaga ang manang. Awan mo't basol ko ken ka tapno mabwisit ka kanya. Ay, nalagip ko lang amin ti kinachismosa ni nanang mo iti nakita ka. Makadadal iti mood. Ulitek manang. Saan ko abasol ti basol ni nanang ko. Wen ang bagbagaan. Ada ka di kinaapam manang? Idi nga minasabat ko ni Manong Dondon. Imbaga nakit din ang mabwisit ka no. Gapo ka ni nanang. Amang ano adamanin inwaras ni nanang adamag may papankan kwa na Inwaras ka no nga rod ni nanang. Agdudukot ti kabsat na. Ay, nimat nga min nanang no daduma. Naglaing nga aglaga iti istorya. Mangiramraman pa iti basol. Pati da tao nga awan basol na, mairamraman. Ay, padasa makasarita ni nanang. Barang denggan na ka. Napanan na aya. Ay, nakaigamat itay iti bigao. Idi kwan, nagpukawan. Intugot naman nga tan ati bigao anapan na kimarites. Ay, oo na yan ni nanang. Tatang, kasauyo man ni nanang. Mairaman da tao iti aramid na. Apay, anya man ang tinaramid na. Iwarwaras na kano nga agdudukot ti ading ni Manong Dondon. Masuron ni Manong Dondon, idinagsabat kami. Ay, agar aramid man ang tiinahayo iti parekot na. San abali ano? Saan tayo kumairamraman, tatang? Ay, mangibabain. Napanan naman nga tanaya. Agtataap a pinanawak. Ang awan matan. Di lamabain. Itugot na pa iti bigao amapan makimarites. Ay, kanayon ko ababalawan. Ngam awan sa timang mangeg na. Sigod ka di akas dyan ni nanang, tatang? Saan? Tama nagbabain mat iday. Ay, dandani saan arumwar. Anyangay nga rod itan. Anyan tinapasamak ka ni nanang. Kanya ka di tinaknakan mo. Tapaya nagbalin ka meten at chismusa. Nakaibagamot kan ka at chismosa akmanong. Ay, saan mo adamagin? Taadaw ti mangibagbaga. Asika kano ti rina ti chismusa. Aha, unay kat aray na ti chismosan. Saan ka di amay mayat no rey na ti kinapintas? Na, ay ta nagturid ka anang bagkat iti bukod mo at tugaw. Ay, nagbaliw ka man takababain. Saan ko nga ibaga? No saan nga imbaga ti sabali, manong? Kasanaw, utimbaga daken ka kat pinarparbula asaaw. No parbo asao. Naglaka ti mangibaga iti joke-joke. Ay, sapay kumatawan ti pagbabawyam iti kasta nga aramidaw.
Anyamanan ti inya rasaas ni Marta kan ka. Ni kano dalmas. At da kano mula na ama iparit amula. Ay, saan ka manan nga agar aramid? Nga agiwaras iti saan nga umno asaw? Sa ulaang ba? Pangliwliwalaang itilapayag. Ay, saan arabrabak day ta asaw? Saan mo nga ammo? Nupudno wano saan? Ay, saan ka nga agar aramid? Podno man wano saan, mayat adenggan. Ado, ti interesado adumngag. Panang padakas iti biyang ni Dalmas day ta. Kasanaw no maamuan na. Nalakamot ti mangibaga adyok laang ti damag. Ay, balagan ka. Saan mo nga iwarwaras day ta adamag? Kaasimat ni Dalmas. Nasabat ka manen nga anak ti chismosa. Kano nga agsardang ni nanang yo, iti kinalaing nga agchismis, ah? Anya ka di man iti chismis ni nanang? Idida mo. Imbaga na nga agduduko ti kabsat ko. Ita, imbaga na nga addamula ti kasinsin ko ang maiparit amula. Ay, aglablabusen. Ay, ni ko mananang ko ti kasaritam. Diyak namin amo day ta a chismis. Maikan ko may tileksyon ni nanang yo. Bay, anta ibagak ka ni nanang ko day ta imbagam. Ay na, makatumpong tula ang iti tao amang paraman kan kuana. Siya, kung tiyak daw iti pamakawan mo kan kuana. Ay, bagbagaan nyo kit di ti chismosa nga inayo. Wan, bagbagaan ni. Pangaasiyo ka di ananang. Ikatan nyo ti kinalaing yung agiwaras iti saan apod no asarita. Apay manen aya. Adalakit mangagyaw, ibagayo ang naggapo kanyak ti saaw. Agiwarwaras kayo kanong iti sao ang makadadaol iti reputasyon ti sabali. Ay, sana pa ng dadaal day jay. No di kat agpaysaw nga inaramid da. Saan mo kumangay papilit? Nanang. Nay, ibagadaya mo't no saan nga agpaysaw. O, aday ta kayo manan. Kaano kayo nga tangagnakam? Nabayagan nga danakam kaw sonya. Iswadidak man kanayon akumprontaran. Awan to ti pabasulan nyo. No adda madi nga ibo nga day ta nga aramid jo. Anya kumangay mo ti madi nga ibunga na, aber. Adaman ka barbaro adamagan. Kunak no ni Sator ti aking putot kan idondon. Ngam saan mo't gayam? Asino kumati akin putot ngay? Siyempre, ti amana ni Sator. Saan ka no nga road? Anak ka no ti inana iti sabali a lalaki. Ay. Saan ka manan nga agaramid iti istorya, sika, Lucia? Saan nga istorya daytoy kardaw? Pudno ka no. Kanaw, kunam ta saan ka siguradaw. Ay, numang ngagdaday ta asaw. Ang mga nuan niya ti maaramid dakan ka. Anya kumangay mo ti aramiden da kanyak. Pudno mo ti imbaga. Saan mo nga ipilit ti rason mo? Ay, ang mga nuag babawi kantaw. Bagta nasabat ka, Lucia. Nay, apay ayat ta kasla makapungpungtot ka manong. Apay, anya man ti warwaras mau, asan aputot ni Sator ni Dundown. Isumot. Aduda mo ta nakaibaga. Ay di kagar aramid iti sao. Chismis la dayta. Saan a chismis manong? Pudno ti bagbagak. Apay, imbaga ka di amis mau ti ina ni Dundown. Isulang ti makapanagnak iti dayta. Masapol pa'y ayapan at nakanti inana mo. Kita man dayta nga aramid mau. Kasanaw no madamag na ti warwaras mo asaw. Di nan tumamuan, tada na panan na. Dayta ti kunam. Di kag sigsiguradaw. Agbalaw kan tao. At dagaya man maday nga agur-uray ken ka adusa. Ne. Itamampay anak aul-ulimak ka, Lucia. At dala pampanunot, Cardo. Mang pampanunot ka kadimanen iti imaritis mo. Nga uray saan mat nga umnaw? Saan ngagar aramid iti istorya no saan apudnaw. Ay, ita ipapilit mo. Agwarwaras ka, tinaudi nga inchismis mo. Ay, makadanon lakit di kadadundaon, tinaramid mo nga istorya. Saan ko nga inaramid ko naklang arudan. Uray kita, rumwar, ti kinapudnaw. Ti kinapudnaw nga ulbud ka, kasta? Apay aya nga ipilit mo. Asaan apudno day jadamag.
Apay, ada pa managnagmaw. Anya ko mati pamanaknak mau. Alaman, ay, agsaga nakakit day. Tano makadanon ti damag iti masaknan. Ay, sigurado, agkikita kayo iti husgadaw. Anya, husga daw. Ay, saan kumamot Nasayaan ta nakita ka si kaaray na ti chismosa. Na, anya ko matiin chismis ko, aber. Umasidag ka pa, ta ibaga. Ha? Adto itong paditasungom, nalaing nga aglabid. Anay ko. Tinaptap mo matandi sungaw. Napusing samot ng ipon ko. Ay, iguyod ko ti buhok mo. Tauludan ka nga ipan, ayan ni Kapitan. Ay, tibuok ko, anday ko. Ay, uray maparot amin na buhok mo. Sika chismosa. Umay ka. Naggapgapuam lo siya. Apay abimtak tabibig mo. Ay, idarob ko na dyan bakla. Ah, Bayadan na tinapusi ang ipon ko. Anya? Ay, wen. Nagkita kayo gayam ijay abakla. Ay, napunwaanan ajay bakla. Ay, indarumda ka. Agkikita kayo kanaw ijay barangay hall. Anya, ay, sumango akastoy titsuraak. Ingkakat sumangaw, tasong batam dagiti saludsugdakan ka. Apay, di nakadikaduan lakay. Baybay anak kadingagmay may sama pa ni barangay hall. Ay, di nakiramraman. Binagbagaan ka ide. Ngam di nakmat ngamin intaltalag. Kaduan dakman ama paniti ayan ni Kapitan. No, sakit kayo, kaduan kayo nanang. Ipanda kayo di ospital. Ngam no timapan, ijay sango ni Kapitan. Ay, mabainak nanang. Ha, ibain na kay nam, kasta ka day. Napatag kayo, nanang. Ngam ibain ko ti arami Joe. Ay, sinalbag kayo kit di nga ubeng. Agpapada kayo nga agama. Namin ano nga minan, nga imbagami asar dengan yun ti agchismis, nga maar-aramidan yung matlatta. Iso pasensya kayo nanang. Da kayo latan ti mapan sumungbat iti inarami Joe. Manong, kadwaan nakman, ama paniti ayan ni Kapitan. Di nakmat kayat akadwaan ni Cardo. Nakitam ti bunga ti kinalabid mau. Maawatam ka day, no apay aparitan da ka nga aglabid, iti saan nga umnaw, Ay, basta. Karurot ko ni Cardo, tadi nakadwaan ama paniti ayan ni Kapitan. Di mo mapabasaw. Namin anaw, binalagan da ka. Ngamawan dengdenggam. Ay napukaw kung samot ti pambatag ti pamilya. Gapo iti magbagam akinalabid ko, Manong. Pat ganda ka. Kaya't da ka ngaron nga ikan iti leksyon, tabarang agbaliw ka. Apay, kaya't mo agnanayon, adi da ka kailalaan. Ay saan mo Manong? Napatag kanyak ti pamilyak. Ay, kagbaliw ka nga raon. Ikabainda ti aramid mau. Apay ko mga min nga ibainda. Kat pat gagmut ida. Ay, ramraman mo ida agurguraan ti tao. Kaya't mo kaday asikamat ti aramidan ti tao, iti saan nga umno asarita. Alaman. Anyang iti aramidak ita, Manong. Tingkakid daw iti pamakawan, iti pamilyam. Tapno kaduan da ka. Anusam ati panusa nga agururay kang ka. Pakawanan dakmat na Cardo. Naamiris ko asaan gayam nga umno ti inararamid ko. Kahit saan mo ka din nga ulitan ti madi nga aramid mau. Ay saanan lakay, agbalbaliw akon. Diyak kaya't amaya dayo kayo kanyak a pamilyak. Nasaya at mat no naka-Ameris kan. Kahit napakawan kan. Basta ikarem nga agbalbaliw kan. Uwan, ikarik lakay. Saanan a maulit dagiti madi nga inararamid ko. Di ka mang dadaal iti padam a tao, ta mga nudumteng to ti panawan abalsen na kanto.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 27, versikulo 2. Bayam at isabali at tao ti mangidayaw ken ka. Oray ganaet, di mo itanok ti bukod mo abagi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Okay lang, mat, nanang. Saan kayo madanagan? Tama sigurado ka siyak ti kalaingan, ijay klase mi. Siyak to lakit di agbalin, valedictorian. Nasaya at nga rod no kasta, anak. Tapno nalaka ka makaala iti scholarship mo, iti panagadal mo, into nagkolehiyo kan. Talaga tatang. Arapaap ko nga ro ti agadal iti may sa ama big apagadalan ijay syudad. Iso alala ingam, anak ko. Iti kasta, matungpal ti arapaap mo. Amumat amarigrigat tayo laeng. Kat saan da ka akabailan apagadalan iti nalatak apagadalan. Saan kayo ang madanagan, nanang? Talaga nga igagaad ko ti agadal. Kahit kumusta mo't ngay ni Ditas, akalaban mo iti grado. Awan laban kanyak dayjay, tatang. Adayo analalaingak. Kan napimpintasak pay. Basta ti importante, lalaingam tapno kanayon anangato ti gradom, anak ko. Saan kayo kadi amadanagan, nanang? Di naktumaatiw ni Ditas. Nagwapo at talaga ti transferi a kaadalan tayo. Nagpudaw. Gapo ta igay syudad tinagapon na. Ni Axel, ti ibagbagam? Asino kumapay ngay? Nalaing nga tamat? Day tatidyakam mo. Para makita na nalaing matlaang. Saan ka kadi a magugwapuan kankwana? Iso ti rumbang ang mapintasan kanyak. Kaya't masawan, saan mo a type ni Axel? Saan ko pa'y matngamin ana asit gan? Saan nga iso tikit kitaak? Iso ti rumbang ako mita kanyak. Kasta? Iti dahito akin napintas ko? Iso ti rumbang nga gusto kanyak. Saan kat asyak ti gusto kan kuana? Ay, mabalin ti makitugaw kan ka? Apay, adda ka di ka sa pulam, iso ang nakitugaw ka kanyak? Kaya't ko lang ti makigayam kan ka. Apay matakayat mo ti makigayam kanyak? Awan lang. Dakas ka di ti makigayam kan ka? Ti kunam kit di, kayat mo ti makigayam kanyak. Gaputa siyak ti kalaingan, kan kapintasan iti pagadalan tayo. No bilang man takasta. Saan ka di mabalin ti makigayam kan ka? Amangan no planom lang tagkopya kanyak. Iso nga imasidag ka. Saan matakasta? Ang amno saan mo akayat ang makitugawakan ka? Oray saanen. Umaalis aklatan iti pagtugawan. Okay lang, Matt. Uray makitugaw ka. Saan ka na pumanaw? Saanen? Kababain mat. Sige Agbiro kaklatan iti sabali a pagtugawak. Sige. Nagpasugnod mat na natagos. Nagwapong agpaiso. Aglalo idi kimita kanyak.
Kasla marunaw hak aminingningan na. Mabalin ka diti makitugaw ka. Sige, awan problema. Bakan ti matitugaw iti abay ko. Agyaman na ka. Mabalin ka di ang maamuan tinagan mo. Ay, siyak ni Ditas. Siyakmat ni Axel. Amo kung tinagan mo. Saan ka di nga impam-amom ti bagim sakbay asimrek ka? Anya ti amok ngay. Ang mga nun nalipatam. Sa anak matatabent tapno malipatak adagos? No kasta. Nalaing ka nga ag-memorize. Ah? Eh, basit lang. Sika ngay, nalaing ka kadimat nga ag-memorize? Ha? Ay, kwa? Basit lang mat. Anya? Saan samot ang nagkuriti kinapintas mo gayam? Saan asi ka tinakigayaman ni Axel? Nimot ditas ti ka-close na. For your information, syakti mo na nga inasitgan na. Oh, api nga rod nga adamot iti ayan ni ditas. Gapot a pinapanaw ko. Apay mat api na panaw mo. Anya ti amok? No panggap na ti agkopya kanya. Anya? Sayang. Saan asi ka tinakaala iti kangatuan nga score? Okay lang mat, Axel. Talaga mat ngamin analalaing ni Lotis ngam iti siyak. Ngam no para kanyak, nalalaing ka. Apay matan ako nam ti kasta. Gaputa daywa nasingsingpat ka. Apay, saan ka di nasingpet ni Lotis? Natangig nga agsasao. Isu amis mo ti mangidaydayaw iti bagina. Kasta ka di? Apay, nakasaom ka din? Katuan mat. Kaya't kumat ti makigayam kan kwa na. Ngam, umunapay lang nga panagsaumi. Saan kun akayat ti style na? Kasta ka di? Masuruna ka talaga. Saan matan nga inulit ni Axel ti masidag kanyak? Nadismayan sa matan. Mga ramidak iti pamuspusan. Tapno siyak ti agbalin aka-close na. Saan kit di aday na aditas? Masapul nga agpapansinak kan kwa na. Addamadmadlaw ko kan kagayam. Anya day ta? Kanayon ka amatiliwan akit kita amda Axel kan ni ditas. Masurunak nga rod. Anya ti pakasurunam. Saan matan nga masidag kanyak ni Axel? Manipod pinapanaw ko. Kinunam nga rod a pinapanaw mo. Di saanan nga umasidag. Kinapod nuna, saan ko mat a pinapanaw? Imbagak laang nga amangan no adda plano na nga kopya kanyak. Hanggang pimanaw matanatagos. Apay mat ngamin akas tat imbagam. Tsak nga rod amo, no apay akas jay tinaibagak. Kat, awan maaramida mon ano saanan nga umasidag ka. Siyak ti mga ramid iti pamuspusan. Tapno umasidag matla kanyak. Imposible asaan asyak ti pilyen na. Kat adayo anapimpintasak ngam iti dayjay aditas. Hi! Oh, Lotis. Sikamat gayam. Apay ka di. Mabalin ka di nga awisen ka? Sa dino. Kadwan na ko mga agmerienda iti kantin. Awan ngamin kadwat. No kasta. Kaya't nakakakuyog. Apay ket din asaan? Idi nga mindamok ti umasidagkan ka. Kasla di na kaya't akaabay. Sikamot gamin. Naglaka ka amasaktan. Joke lang ang dayjay. Ngam pinersonal mo mat. Kasta ka di? O sige. Kaduan ka nga rod ije kantin. Naawan kaduam. Okay. Mapantangarutan. Manipulita, mabalin ka di nga gayamtan? Una. Apay kid di na saan. Mayat nga tati adu ti gayem na. Mabalin mo matiag pakuyog kanyak. Naada kayat mo apapanan.
Agyaman no kasta. Kayat ka ama-am mo iti husto. Iso akayat ko akanayon ta ko mga kuyog. Doon dalaki dinawaya nga oras ko. Apay kit dinasaan. Kayat ko mga kuyog tamanan nga agmerienda inton bigat. O sige, apay kit dinasaan. Mabalin tayo mo ti agkukuyog kada ditas. Ken, ikuyog mo matan ni Samara. No mabalin. Kayat ko adwa tala ang nagkuyog. Mabalin ka di? Ha? Apay nga ta. Saan ba nga mas asidig kanyak ni Axel? Ada nga ta nagbasulak kan kwa na? Ngam, awan mati mo ka nagbasulak. Ni matan Lotis ti kanayo na kadwana. Kat kinunana idi anatangig ni Lotis. Kan idaydayaw na tibukod na abagi. Baybay akman laangan. Tikat di pa naghadal ko, ti pasnag ko. Adaman madlaw mi ka anak kaw. Anya day ta, nanang. Kasla ka na yun anaragsak ka. Kan nakasapsapa ka amaririing amapan iji pagadalan. Ada ka di saan mi nga amaw. Ni nanang mat, tila madmadlaw da. Ada ka di agar-aram kan ka. Nanang, iti daytoy akin napintas ko. Adon tinagaram kanyak. Ngam, binasted ko amin ida. Gaputawan kursonada kadakwada. Nasaya at mo't tapno awan makadisturbo iti panagadal mo. Nanang, palubusan dak ka di ang makiayan-ayat? Apay, ada ka din agar-aram kan ka ang magustuam. Saan pa'y anagaram? Ngam, crush ko. Saan ko nga iparate? Basta tinapatag, saan mo abaybayan ti panagadal mo? Apay mat a pinalubusam a makiayan-ayat ti anak mo. May mayat mutla ang di amuta, nga dagayam kaayan-ayat na. Narigan no ilimod na, gaputa saan ko apalubusan na makiayad-ayat. Angem kasano no iso ti makadadali ti panagadal na. Nalaing jay anak ta, lakay. Patsya nga mo na ti araramidin na. Aglalo, kat kayat nalaunay ti agadal iti nalatak apagadalan ijay syudad. Ay, sapay ko mga rod bakit. Tagpursige jay kakaisuna nga anak ta. Bilibak at talaga kan kalotis. Si kamot tantikad kadwa ni Axel. Iti daytoy, akinapintas ko? Imposible, asaan asyak ti pilyan ni Axel? Agselo sakpa yun. Iso na kanayon ti kakuyog mo. Awanan oras mo kanyak. Saan ka din nga agselos? Rumbang lang ang naragsak ka para kanyak. Gaputa na agaw ko ni Axel, manipod ka ni Ditas. Agpudno ka man kanyak, friend. Adda ka di pa naggustom kini Axel? Aminak akursonadak ni Axel, kat namnamaak akayat nakmat. Hay? Oh, Axel, imbag man tanalagip mo ti masidag kanyak. Kunaklakit din no adabasol ana aramidak kan ka. Iso adin ako as-asit gan. Pasensya kan ha. Makigaygayam ngamin ni Lotis kanyak. Kat kababain, no saan ko apagustuhan. Apay nga rod nga daka ita dito'y ayan ko. Mapan ka iti ayan na Agselselos ka kadi. Ha? Ne, apay kumamat nga agselosak. Saan ka madanagan? Tauray iso ti kadwak. Si Kalatta, ti adda dito'y panunot ko. Anya ka din dahi nga ibagbagam. Basta, ijay tabalay yung agribyo inton madamdama. Umadanin ti finals tayo. Amang ano da kayo manan ka ni Lotis ti agkuyog. Uray anya ti mapaspasamak. Sika ti kadwak nga agribyo. Awisan ka kumaijabalay, Axel. Ha? Apay mat? Tapno adda kadwak nga ag-review. Umadanin ti finals tayo. Masapul nga ag-review tayo. Pasensya kan Lotis. Nga, nakapagtulag kami kaniditas. Iso ti kadwak nga agribyo.
O, di i-cancel mo. Di mo ibaga kay kayat mo akadwa nga ag-review ni Ditas ngam iti siya. Iso nga mintiin mo na akinatulad ko, Lotis. Please, Axel. Data ko mati agkuyog. Kayat ka akadwa nga ag-review. Sorry talaga, Lotis. Maawatan na kuma. Puisit talaga. Mas kay kayat na pa'y ni Ditas akadwa nga ag-review ngam iti siyak. Apay akastoy matentirik na. Diyak maipas nak ti ag-review. Gapo iti surun ko. Masursurunak iti dayjay nga Axel. Puisit talaga. Imbang man, tasaan pa nakapungtot, idi ko na masyak ti kadwam. Nagpakaasi adwa kami nga ag-review. Ngam, talaga ngamin asikati kayat ko akadwa nga ag-review. O alang arudan, ag-review tan. Iti kasta, ma-perfect ta ti exam. No si ka siguro, kabaalam nga i-perfect ti exam. Angam no siya, jak kabalan. Kabaalam, basta ipasnag mo ti ag-review. Anya tinapasamak gayam. Nagadayo tinangitarayan kan kaniditas iti score iti exam tayo. Tsaka mo, Samara. Nag-review akmat. Ngam pulos nga awan sumrak iti ulok. Taapay ngamin. Nasakit tinakam ko iti panangpay kanyak ni Axel nga ag-review kami. Day talaang. Unay kamatan gayam. Maudin atukad tayo iti high school. Kasano ka ang makaala iti scholarship mo iti kayat mo apagadalan? Kunak no siyak ti kalaingan kan kapintasan. Ngam nagbidutak gayam. Kasano nga rod itan, saan ka na makastrek iti kayat mo apagadalan iti kolehiyo? Okay, aklang, tatang. Uray ti nababalatan na pagadalan ti pag-iskwilaak. Sursurwak latan ti agpakumbaba. Anya nga minti inararamid mo aya. Apay ang nababati na alam iti eksamyo. Kunak no siyak ti kalaingan, tatang. Ang saan gayam? Nalastugak ngamin. Iso akastoy tinagbanagak. Lupay kasta, saysayatem lata anak ko. Ken agsingsingpet ka akanayon. Di mo ipagarok, asika ti kangatuan iti amin na banag. Agpakumbaba ka, tapno saan ka amasaktan, ken mabainan iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 25, versikulo 17. Saan mo akanayon nga ibaddak ta sakam iti balay ti karubam, taama nga numaumakan ka kat guraan na ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agkapi ka matanto niya bakit? Makikapi aklatan iti ayan ni Mari Monica, lakay. Nang ibagakan ka mapang kamaran ni Jai. Mapanak ano kayat ko? Asidaglaan mo ti balayda. Nay. Sana nasaya ti kasta, bakit? Naa, awan mo't dakas ngar aramidag kat. Di mo mo't kanayunan ti mapanitayan ti kumarim Apay kumasaan, kat makis istorya aklaag mo't kankwana. Apay, di ka mabain kanila kayo na. Kas ko nakon, awan mo't dakas ngar aramidag, apay kumaamabainak. Sus,
Siya kung ti mabain iti kastangar aramidam, bakit? Saan ko naparikot dayta? Tinapatag kat awan dakas ngar aramida. Agrubuhat akon, Monica, bakit? Uray di ka pa'y mapanidya garden. Aglaba ka kid di, tani. Naurnong timurong ta. Agraman ulas, ilaba mo ten. Wen, mangituludak ka di pa'y itibalon mo? Saanen, agawid ak tulangan inton alas 12. O sige, nakasta ti kunam. Agluto ka iti kananta ah. Wen, siya kun ti makam mo. Nangidulinam ngaminan ti gabyon ni Pare Simon, bakit? Kitam ija kusina ah. Alakon, tay sublikan kwa na. Wen amangan no kasapulan na matan. Agasam man dayta nga ilabam, mare. Naurnong nga rod, mare. Manuan nga aldaw asa anak anaglaba. Iso nga anusam ta talaga nga aglaba kabayatan ti panagsarsarita ta. Nilakay mo, ada ka didita? Ay, awan, mare. Napan ija garden. Apay anadamag mo? Wen tada kayat ko maistoryaan kan ka. Anya dayta, mare. Nagsina ka numot da Cecil kan makoy. Aya, Wen, iso tinangag ko. Sadot ka nung amin ni Cecil. Di na mo nga asikaso nilakay na. Iso day dyan. Insukat dan iti sa bali. kaasimot ano kasta? Adamot labasol na amare. Apay ngamin adin na asikason nila kay na. Anya? Sa dino man ang tinapanandaya aton niya. Nakikaruba man ang ananang. Ay, uun ayan. Agasam man tayo inaldaw ang makikaaruba ter aramidan na. Kay kayat na nga ron ti makikapkapi ijay. Ay, dila agbain. Dajay pa, hindi ko na ayaw. Saan nga agbain dajay nanang? Imbes nga agluto, wano agdalos di taparaangan niyo. Di tayo lang mo, ang mga umamutin nagiti karuba tayo. Ngam di dalang may bagakin kwa na. Uray asino mata. Hinton madamdama at danto agriri iti kasjay nga aramidan na. Di ka kadi mabain iti kastangar aramidam tunya. Ay na, agpada kayo iti asawak nanang. Anya ko matipagbain katawan mo't dakas ngar aramida. Taktakam mo't ti padam a tao. Urayom ka di ama umadakan ka kayat mo ti makangag. Kat no aglablaba ni Mari Monica kabayatan ti panagistoryami itay. Kasano ko maamataktak. Sigurado nga addan reklamo na dayjay kan ka. Di na la maibaga. Pagkunaan nyo mo, nagsaya at tupay di pa nakisarita na kanyak itay. Pinagkapinak pa'y Anya, sige ta maturog ak pa'y nanang. Di dak istorbon. di mo tultulungan nila kay mo ijay garden nyo? Kabailan na Marlon day jay nanang. Di nan kasapulan titulong ko. Masapak nga agsibog ita, Monica. Anya ti kayat mo asidaan? Noon niya ti adda dita, isulatan. O sige, mangituludak to itibalon mo. Agyamanak bakit? Nayunam tin na puy Wen, lakay. Hindi na minsan ngamin, kat kurang tin na puy nga intulod mo. No kayat mo, di itugot ko latan ti kaldero. Ay katuna, may mayat manan Ala, agrubwat kakit din. Taisupay ti malpas mo at trabahom. Wen, ala, tibalon ko di mo liplipatan. Mariton niya, agtimpla ka mo't iti kapim. At damat tinapay dita. Agyaman ak Mare. Ay na, kaslasaan kayo ang maibusan iti tinapay Wen tami na lemot agumatang nila kay ko. Ay, nagsaya ato no kasta Mare. Ay, anya nga min ng tigagaram. Awan mo't kit di. Makikaroba aklaang. Ta, awan mo't aramidak ijabalay. Ay na. Nagbanglumot ton tay lutlutom, Mare. Para kan nila kay ko, Mare. Agawid inton alas 12? Saan? Itulod ko kano, tibalon na. Iso nga agawa am ti agkape, Mare. Kano aday ibagam, ibagamon. Awan mo ti istorya at ita, Mare.
Makikape aklaan. Magustuak namin ti kape yo kat. Inted ti katugangak day ta, mare. Ay na, naimbag ka pa'y. Tada ti kasta katugangam. Saan akas kanya? Kasla kami aso ken pusa. Iso aman mano, ama panda di tabalay mi. Kayat mo ka diti kabutay, anak kaw. Ay, un man nanang. Mabisinak lao na yan. Di ka nagbalon aya. Tinagsaritaan mi kanibakat ko, kat itulod na tibalon ko. Ang maging gaita, awan pa'y mat. Katiksam Ang mga no ada emergency. Uno saan? Ang mga no nalipatan nan. Awan mat nga rudlod ko, nanang. Ang mga no napanmananday di aton niya, di balay. Tonya. Apay ni Tonya? Mabusurang nga rod. Takanayunan na mutten ti mapan ije balay. Ibusen na lang nga rodan ti kapikan tinapay. Taktakan na pa'y ti tao. Naimbaglangan, taasidag ti kalapaw yo. As-asidag dito'y apagturungak. Adto yan ti balon mo, lakay. Ay, pasensyakan no naladawak. Apay nga italaang ngamin. Ay, kwa. Naladawon day tabalon. Nakipanganakon iti ayan ni nanang itay. Pasensyakan Agpudno ka man kanyak. Napan ka di mananday di aton niya ije balay. Wen, lakay. Nakikapimanan. Ay, kunakon kat. Ay, masursuro na kun iti day di ako marim. Day talangan makikakaaruba ti amunang aramidan. Imbagak nga agawaan na ti agkape. Ang kaslaawan kan kwa na. Ay, kasla di na pa'y kayat ti pumanaw. Ay, maminsan pa'y akas ta ti aramidan na. Maminsan pa'y talaga ang makangagkanyak. Ibusan na lang arudan ti kapikan tinapay ije balay. Taktakan na kapay. Una yan. Niton niya ngay nanang. Apay saan kayo naggidan ang nagawid? Dimagas iti ayan ni Monica. Manan? Kaya po na dyan tao. Kasla sana makarik na. Imbagak mo't nga agdiretso kami nga agawid. Agam awan, talaga natangken ti ulon at. Kaya't nansamot asyak ti mapan mangiguyod kan kuha na ijay. Kasaritam tumanen inton agawid. Siya akong ti mababa ini tikas niyang aramid na. Numasabsabat ko ni pari Andy di tadalan. Mariknak nga da kayat nga ibaga. Tinalang may diritso kanyak. Naumada siguro moten Agasam man ngamin. Takanayunan mo't ni bakit mo ti mapan ijay balay da. Mare, addaman madmadlaw ko kun nilakay mo. Apay nilakay ko, mare. Kasla gumurgura mo ten kanyak. Ay, kwa. Sabali nga minti pa nagkitkita na kanyak. Kundi na pa'y sinungbatan timbagak kan kwa na itay. Ay, kwa, mare. Di ka ko mamasaktan iti ibagakkan ka. Anya day jay, mare? Saan ngamin akayat nilakay ko nga inaldaw nga adda ka dito balay. Manaktak ka ngamin, mare. Kas jay? Awan mo ter aramidam ita. Panagkunak. Mabalin talata ti agistorya, mare. Apay day jayon? Impanalpaak mo't nila kayo mo tiri daw? Ay, rabiin, mare. No awanan ti ibagam, mabalinan nga agawid ka. Agong ungat samot nila kayo mo. Wen, mare. Isong enton maminsan manan. Sige, agawid ak nga rudo. Na yun day nga asawam. Agan-anad ka, Bagbagaam nila kayo mo, mare. No ada parikot na, ibaga na kanyak. Sana kasta tipakpakita na. Maawatam ko man nilakay ko, mare. No daddo mga min, kat mabain kami amangi diretso kan ka. No mabalin, kat saan ka kumapay nga umay dito'y balay, mare? Di wanan. Para makis-istorya laang mo't na tao. Kastakit din ti aramidan na. Na yun day nga asawa ni Kumari Monica. Naimbag mo't na nagawid kan. Narabyan ka manan. Sa anak kumapay nga agawid.
Makaungot kit din dayjay nga andi kanya. Awan mo't dakos nga aramidot. Dayta, naumadakin kan. No adda parikot na kanya, di idireksong na kanya. Anya? Si kapay lang, tikastat panagsasauna. Ayunay kan, bakit? Makigtut mo't da tao itikas di nga aramidon na. Ipanalpaak na kit din tiri daw. Di mo nga minamo ti makarik na, iso akasta. Amok ti mangrik na. Apay, da kayo laeng? Amo matlagayam. Noon narik nam asabali ti trato dakin ka. Agad jas ka. Common sense mo tan Mataktak ti karobam no inaldaw lagin nga da ka balay da. Nana, apay akas di ti ugali di anak yo. Ni ka di ande tinakdakamatam, Tonya. Wan nana, madi ti trato na kanyak idinapanak iti balayda. Anya ti inaramid na aya. Ay na, nagado nana. Saan mo takas di asigod kanyak? Awan mo't nadakdakamat na kanyak. Bagbagaan nyo man nana. Saan anasaya ati kas di agalad na? Lalaki pa'y mat nga road. Awan, kasaritak tuman no umayto dito'y balay. Bagbagaan ka kano, kuna ni Tonya, akaaroba yaw. Nagipulong gayam kada kayo, nanang. Wan tamadi kano matitratom kan kwa na idinapan iji balay yaw. Kasanumat ngamin, saan ang makarik na? Narigatan ayati madaan iti kasta akaroba. Kanayunan na timapan ije balay. Mataktak kami meten no kasdi akanayon. Sapay mano nga oras nga agtugtugaw ijay. Di na panunuten nga damat trabaho may kanibakat ko. Ay, sa bagay matkit di Saan lang nga dayta, nanang? Isupay kit di timangibus iti kapi kat tinapay ije balay. Ita, isupay laan ti kasta ti panagsasaona. Naglukon? Itaman pa'y asaan anak ikaaruba ti asawam. Wana ta, nasakit tinagam na, idikas jay tinaramid ti kaarubakin ko na. Anya ti inaramid dakan kwa na aya. Maas asar ka ni pari andikin ko na, nanang. Agdamag kayo kaniton niya, ta iso ti mangistorya ka na kayo. Amangan no na umamatan ni Ande, iso akasta. Sigurado na ita Ay kat pagnakman nito niya da ita Wana, no amo na ti agbain, nanang. Nagsasaong amin kat iso pa lang tinangato ti pride na. Bayam, kasaritak tumanon da dya aton niya. Sika ti ayan ti biddo, iso asika ti agpakumbaba. Maiparbang nga rod mo tikas diyang inaramid day diyang nga ande, nanang. Di mo nga min kanayunan ti mapan ijay balay da. No awan aramidem, agdalos ka iti paraangan nyo. Wenno agmula ka iti kumpurmidita. Wenno saan, tulungam nila kay mo ijay garden. Dayjay pa'y nga ande ti kampiyan nyo. Sika ti rumbeng amabagbagaan, ta sika ti ayan ti bidot. Irespetom ti oras ti padam a tao, anak ko. Anya? Kas kanayon ko nga ibaga, agpakumbaba ka. Kasano nga agpakumbabaak, kat kasjay mo ti inaramid na. Imbes ang makisarita itinasayaat. Talaga aguraan da ka ano kasta ti aramid mo. Agpanunot ka, anak ko. No sika ti adday ti sitwasyon ni Ande, sigurado ang maawatam, no apay akas jay ti reaksyon na. Good morning, Mare. Ha? Ay, hindi ka madanagan. Sa anak ang makikaaruba, Mare. Anya nga rot ti masapul mo? Umay kayo ikan iti prutas. Di mi ngamin kabailang nga ibusan. Isa na panunot ko ti mangtad kada kayo. Ay, agyamanak mare. Awan anyaman na, Mare. Ay, sa dino ngayon ti papanam? Makitang danak iti sentro, Mare. Ala, agpatuloy akon. Tapdon di ka mataktak no adda ti aramidam. Okay, mare. Agan anad gamat. Ay, mayat dayta. Makitang dan, tapno adda kwarta.
Erespeto tayo ti oras ti tunggal maysa, iti kasta ket maliklikan ti apa ken agtalinaed ti kapya. Iti sabali a bangir, di ka kanayon a makikaaruba, tapno awan ti masao ti kaarubam ken ka. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ni kaanuman, di kay agibalas gagayem ko. Bayan nyo ati Diyos ti agibalas. Ta nailanad iti nasantuan na surat, syakto ti agibalas, syakto ti mangsupapak, kunati apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Congratulations, Jordan, iho. Nakaturpos ka kas cum laude. Talaga nga'y malakakanyak nga amama. Agyaman nak papa. Siyempre, sino pa'y kumati sa bali nga'y malaak. No sana da kayo. Pasensya kayo na. Nun aladawa ka nakaturpos iti panagadal ko. Ang ikarik papa. Diya kun ulitin pa iti mading aramid ko. Kaya ni pamaysa kung tinegosyo tayo. Anthony, kaslada kayat mo nga ibaga. Ibaga mo na. Kwa, papa. Kaya't ko ngamin ti agadal iti kina doktor. Total, nagturpos mo ni Manong Jordan iti kolehiyo. Sana mabalin. Nagturpos ka lang arodon iti nursing. Ita, kaya't mo pa iti agadal iti kina doktor. Dahil tala gas-gastos, ti amom. Elmo, lakay. Nangag mo ka diti saritaan da Sir William ken Anthony itay. Kabayatan ti pandanganda. Ay, wain prima bakay. Nanggag ko amin ngayong bagbaga ni Sir William ken kuana. Ay, una yan. Imparupa pa ni Sir William. Ganda paborito na kadagiti anak na. Ay, maasya na ken ni Anthony iti kasya atrato ken kuana ni Sir William. Di mo Jordan, di naman la isakit ti kabsat na. Idinto ta iso ti inauna. Bakit prima? Salino tayo ti sapatos ko? Ay, ayaban na ka ni Jordan, bakit? Ay. Umasidag ka adagos iti ayan na taamangan no agungat manan. Well, Prima! Wansar! Umayakon! Adto ti balon mo amapan ije ospital nga agjute, Anthony Barok. Inlutuan ka iti sinigang abangos. Saan laday ta? Adda pa'y tinapay nga imkabil ko iti lunchbox mo. Agyaman nana prima. Barok, hindi pa'y lakalman anadlaw ko akas laawan gaganay gayam. Saan ka pa'y anangan idirabi gapo ka day, ta saan nga imanugot ni papam iti kayat mo nga agadal iti kinadoktor. Day tangarod nana. Sipud ubing kami. Talagaan ni Manong Jordan ti paborito ni Papa. Kasanumat ngamin. Adayuan nalalaing ni Manong Jordan. Kan maysa. Agpadadaan na isam iti negosyo. Idinto ta siya. Simple lang abiyag ti kayat ko. Ay, Barok.
Imbilang dakan kas pudpudno nga anak mi ken ni Elmo. Ket kas pamagbaga ti maysa nga ina, di ka kumaagimula iti sakit tinakam iti ama ken kabsat mo. Nana, jak amo ti sawak iti dayta abanag. Ngamsapay ko ma. Taintundong tang ti panaglakay ni Papa. Kat addan tulat ni Manong Jordan iti abay na. Tasyak, jak to kaya't abantayan ni Papa. No kas diyang agsalugan ti pigsana. Day tala ang ti ammo kapamuspusan. Tapno makabalasakan kwa na. Ay na, nagadumanin ti pasyente ita nga aldaw. Sapay talo tayo laang nurse ang naka-duty ita dito ospital. Hoy, Anthony, mangmangag ka di. Itay pa'y ngagsasauak ngam kasla di nakmet mangmangag. Pasensya ka, Joy. Anya nga minan ti bagbagam. Ti kunak, adumanin ti pasyente ita. Huwan nga rod. Na, anyan day ta panagsennaay mo. Kaslaad na nagaparikot mo. No kayat mo agsarita ta inton lunch break. Itikas na maibagam no anyaman day ta apakariribukam. Anya? Kasta timbagakan ka ni Papam? Idiimbagam kan kwa na akayat mo ti agadal iti kina doktor? Huwan, Joy. Kat tinasakit. Nakasango pa'y ni Manong Jordan. Idimbaga ni Papatikasta. Day talakan wag gasgastos ti amok. Idinto, tanakaturpusak mo tan iti nursing. Uray ata saan mat abisyo ti paggastusam. Panagiskwela mo't karamidam. No kumaumdas ti masusweldo ka. Mabalin ko ma, asyaklangan ti mang paadal iti bagik. Ngamsan mat, kurang mat ti masusweldo ka. Padasam tumanin akasarita ni Papam. Anya ngay damom, amangan no agbaliw ton ti kapanunutan na kaya't nakaapagadalan. Joy, am-amu kon ni Papa. Noan niya tin desisyon na, iso ti matungpal. Sana bali Ikarigatak langan ti agurnong para iti panagadal ko. Papa, mabalin ka di bumuludak pa'y langit kwartayo? Adalang amin papanan mi kadagiti paparkadak at masapul ko tidak kalagatan. Sige, iho. Ibagam laeng no manuti ka sa pulam. Tayawat ko adagos kan ka. Uray 500,000 la ko ma, papa. Di kagdanan, tay sublik mo't la adagos ti kwarta. Papa, imbag man, iawat yu adagos ti kwarta kan ni Manong. Katawan kas eskan ti pangusaran na. Ha? Apay, adama ko naman, Tony. Umapal ka kadi kanyak. Gaputad ada paborito nak ni papa? Gumitisi ka? Saan mo't nga ti kasta, Manong? Tila ang kidkid dawag. Suportaran na kuman ni Papa para iti panagadal ko iti kina doktor. Ti ko namkit di, umapal ka. Gaputa siya, maipapa ay amin akit-kid dawag ka ni Papa. Idinto tasi ka, kakasi ka ngagpampanunot iti pamuspusan. Tapno lang matungpal mo ti arapap mo agbalin na doktor. Elmo, lakay, nakaluto ako niti pamigat. Umay kan, tamangan tayo. Ay, wun bakit? Kapag iso tanalpas kun anasibugan dagiti masitas dito hardin. Iso mabalin kun timangan. Ay, awan mo't da Sir William kan Sir Jordan. Nasa pada api manaw. Iso ada tayo laeng ababaon ang timangan. Wun gayam. Di of ni Anthony ita sanaya. Ayabamun at mangan mutain. Tapno ada makadwa na. Ay nalakay. Awan mutan ni Anthony iti silid na. Saan la aday ta? Awan mutan dagiti gamit na ijay. Anya, nay, isa din mo nga tinapanan na. Ay, jak amo Gaputa saan kumot anasiputan api manaw. Kunak nga ron no adda pa lang iti silid na. Gaputawan mo't duty na ita. Ay, tinasayaat. Padasem nga awagan.
Mga nurimwarlaeng, kadwa na dagiti gagayem na. Anthony, itay pa yung agriring ti cellphone mo. Saan mo ka di asumbatan? Ang mga nun na amuanan ni Papam apin manaw kay Jebalayo. Saan ni papati umawawag? Ni Nana Prima. Ti babaunan may. Mabit lang sunggatak. Sige. Hello, Nana. Antone, Barok, sa dino ti ayan mo. Apay ngawan mo tandagiti gamit mo, iti silid mo. Awan tinas ka na pagdanagan nyo, Nana. At daak iti ayan ti may sa agayam. Sana balay? Agsubliak tumot lang di tabalay. Ibagam ko mano sa dino ti ayan mo. Iti kasta, sarong karanda ka kanitatam nga elmo. Sige, Nana. I-text ko kada kayo ti address. Iti kasta, saan kayo amadandanagan? Saan mabalin amapan kayo iti ayan ni Anthony, Prima? Awan ti sabali ang mga sikaso dito'y balay. Gaputan nag-day off kat nga rod, dagiti kakadwayo ababaunan. Sir, kaya't milaang matasarong karan ti anak yo. Nakakaasim at ang mga nagmaymay sa iti ayan na ita. Basol na. Nuan niya nga men tinaknakan na. Taapay apimanaw dito'y balay. Saan lang arunan at tumultulong iti negosyo? Kasi pala ang ti aramidan na. Awan manaknakam day di atao. Talagang ay mala iti inana nga awan panunot na. Ay, nagdaras matan ti pa naglabas ti oras. Nalpas man ti jutik. Adda bakit nga masidag di ko ayan ko? Nakakaasimot ti langana. Madlaw ang masakit. Ay, nainbag nga oras mo, miss. Dito'y kadi nga ospital, ti pagtrab-trabahuan, ti agnagan iti Anthony. Una na. Apay ka di, anya ti masapulyo iti gayem ko. Anak ko ni Anthony. Mabalin ka di ama kasarita. Nabayag nga minan adyak nakit-kita. Da kayo ti ina ni Anthony? Wan, siyak ti inana. Panghasim, awagam ko matigayem mo. Kailiw ko ang makita. Joy, handa akon. Isua. Mama? Kastagayam ti inararamin ni Papam. Kabayatan ti kaawan ko iti denayo, anak ko. Uwan, Mama. Kataklo na kada kayo. Nasakit tinakam ko kan ni Papa. Kinun ko na ka. Ano bilang tagsalog ti pigsana. Diyak to pulos tulungan, winwaywanan. Kas panang balas ko kan kwa na. Ngamamok adakas day tang aramidag. Gaputa uray noan niya pa'y ti mapaspasamak. Isulat ta ti amak. Pakawanan na kumamat, Anthony, anak. Gaputa di ka man lapulos na isakit, iti amam. Kan pakawanan nak, no pinanawan kayo iti kabsat mo, iti ubing kayo pailang. Nalabos ti kinaman nangimon ni Papayo. Kanayon nak akabilan, gapo iti panagimimon na. Iso adyak nakaanos kat pimanawag. Awan tinaskan nga ipalawag yo, Mama. Tinapatag ita kat nagsubli kayon. Mamati ak, nga iti may sangal daw. Agdadan na tayo umutla ang asa nga pamilya. Itatakadwa mo ni Mamam. Agsubli kayo ka din ije balayo, Anthony. May mayat ijay, gaputa mas komportable. Ken nalawa pa'y tibalay apag naedan ni Mamam. Diyak pa'y amo, Joy. Diyak ngamin kaya't ako maro ti sakit ni Mama. Sigurado, ano ijay balay ti ayan na. Makang ngagtulaang iti agkakasakit asao kada papakan Manong Jordan. Sa bagay matkit di Imbaglaang ang tanasing pati may sa agayim mo.
Imanugot nga agnaid kayo iti daan abalay na. Gaputawan mat nga rod ti sabali nga agnanaid itjay. Day tamot ti pagyamanak una iti Diyos. Gaputa impayan nak iti nasingpat agayam. Kat saan la day ta? Tinungpal pa'y ti Diyos ti kararag ko. Asapay la kuma. Taado pa'y ti pamuspusan. Tapno agimbag pa'y ti inaka. Jordan, pudno ka di ti madamdamag ko, nga agos usar ka iti maiparit nga agas. No ibaga kawan, ada ka di maaramidam, ha? Ay, sumat lagayam, adi mo maisublit ti kwarta binulod mo kanyak. Tagayam. Wow, sinubliam ti sigud abisom. Awanan ka iti bain niya. Ay, sir! Ay, bustaon. Isardag mo nakabilid ni Sir Jordan. Nakakaasi ti anak yaw. Di ka makibiyang, Elmo. Gaputa kayat ko pa'y nga ipapas ti pungtot ko, iti daytoy a tao. Mama, apay ada kayo pa'y lang ti aglutluto. Rumbang ko mga aginana kayon. Amangan numabannog kayo. Kat, agsakit kayo manan. Ay na anak ko, bay andak ka dila nga mga ramid iti daytoy. Amok ngamin anabannog ka iti trabaho medyo hospital. Iso asyak lang ti agluto. Awan gayam, na istorya kanyak ti gayam mo. Akayat mo kano ti agadal iti kinadoktor. Uwan mama, iso na lang. Tasaan mo't nga umdat ti sweldo ka para iti day taabanag. Iso Jack siguron ituloy ti agadal iti medisina. Asikaswan kayo langan, mama. Ngam anak, sayang mo't no di mo ituloy ti arapaab mo. Ada na urnong ko akwarta ichibang ko. No kayat mo, dajila ang ganti aramatem para iti panagadal mo. Sino ti agtuk-tuk-tuk? Mabit lang, mama. Inakitaan no asino. Papa, apay ada kayo lang timay. Apay asaan nyo akadwa ti paborito yung anak? Kuha. Aday ti pagbaludan ti kabsat mo, anak. Natiliw. Gaputa, agar aramat iti droga. Anya? Sayang nga ron dagiti nagdadakkel agatada, abinulbulod na kada kayo, papa. Sigurado, asaanan ang maisubli dagijay. Gaputa at dakat nga rodan iti pagbaludan ni Manong. No kumata tinulungan da ka, para iti panagadal ko iti kena doktor. Saan ko maanasayang ti kwartayo? Ngamsan na bale? Gaputa at da kwartak, nga aramatak para iti day taabanag. Kuha, iho. Pakawanan na kuma. No saan ka nagbalhin ang nasayaat nga amakan ka. Mamati ka man no saan. Ipatpatag ka unay, iho. Papa, nabayagan ang napakawan kayo. Kat pakawanan da kumamat. No nagimula at iti sakit tinakam kada kayo. Kayat kayo abalsan. Gapo iti panangiparupayo kanyak. Nga ipatpatag yun ni Manong. Ngam iti siya ka. Ngam amok asan arumbang dayta. Gapo tadakas ti agibalas. Iti imatang ti Diyos. Tinaskan kindi itang aramidan tayo. Kat mga barwanan tayo. Akadwa tayo ni Mama. Kat ikararag tayo. Asapay la kuma. Tamakarwar tumatlaang ni Manong iti pagbaludan. Iti kasta. Makumpleto mo't ti pamilya tayo. Uwan, iho. Kat agyaman ka. Gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso ma. Oray anyapay ti mading aramidan kan ka ti padam a tao, di ka kumaagibalas. Ikararag mo laangan iti Diyos, asapay la kuma ta malawlawagan ti panunod da, tapno ayat ti agari iti kaungganda. Papagayam ditan ti naggipusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo.
Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Iti direksyon, Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 30. No daduma, masapul tinasaem apadas, tapno balbaliwan tayo dagiti wagas tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Ala ka manang, ipulong ka kadana ng kantatang. Nakita nga dan boyfriend mo kakuyukuyog mo. Psst! Tangiwat mo, amang numangagda kadana ng kantatang. Anya ka ditirik na ti adan kaayan-ayat manang. Ubing ka pay, saan pa'y amabalinken ka ti maadan iti boyfriend? Apay nga rutsi ka. Kung nadana ng kantatang, asaan mo pa'y amabalin ti makiayan-ayat? Ngam, nakiayan-ayat kamat. 18 titawan kon, iso amabalin kon ti makiayan-ayat. Ngam saan lang akayat datatang ken nanang, tati kayat da makaturpusak pay. Ngam oray adan boyfriend ko ta ikarigatak latamat ti agturpos. Siguro, mayat ti adda boyfriend na. Mayat ka talaga Taad na inspirasyon ko iti panagadal ko. Sakbay maturugak, iso ti malaglagip ko. Kastamat no agriingak, iso manan ti malaglagip ko. Kayat ko kumamat ang mapadasan ti maadan iti kaayan-ayat manang. Saan pa'y nga ita, taubing ka pa'y unay. 16 lang ang titawan mo. Kat inton 18 kon, mabalin ko matan ti makiayan-ayat, manang? Mabalin siguro. Basta, siguraduam asaan amadadaal ti panagadal mo. Umaykan, agkuyog ta mapanagmeryenda. Uy, ti Imak Arnold, ibatam ko ma. Ang mga no da makakita ka data. Anyamatan, kaayan ayat ka. Ngam saan ko amabalin nga igaman ti imam? Katuan talimad nga rod ti relasyon ta. Alaman langan. Ala, intang arhodan. Kumusta mo ti panagadal yo, ubing? Okay lang, matnanang. Kat da kayo ngay mo ti Asi kan Olivia. Okay lang, matnanang. Okay lang, matnanang. Sayatan yo ti panag-eskwela yo. Narigat ti sana makaadal. Kitaan yo da kami kaninanang yo. Gaputasan kami anak kaadal. An-anusan may ti aglaklak iti wagwag. Wan tatang, nanang. Wan tatang, nanang. Si Kangay Jinky, gaputa si Katina una, agbalin ka kung maapagwada na kabsat. Saan ka pa ang makiboy-boyfriend? Iti kasta saan da ka atuladan dagiti kakabsat mo? Wan nanang. Nasaya at mo't tanalawag daytakan ka. Kasano daytoyan, Arnold? Ang mga nuagbunga tinaramid ta. Sikan tumat ngamin, pilit kanyak. Sorry, Jinky. Saan na bale? Saan ka matalukwan? Kan saan ka atalikodan? Wan ngam uming tapay. Kan awan pa'y trabaho ta. Agad-adal tapay laang. Saan ka nga minuning agpampanunot Nervyosa ka mat ngamin? Saan mo pa'y matasigurado? No agsikog ka wano saan? Kasano nga rod no agsikugak? Satan to agpanunot no anya ti aramiden ta. Inton siguradon masikog ka. Agner-nervyosak nga rodan. Sa anak mo ta na makaturturog iti kapapanunot ko. Amang ano agsakit ka, gapo iti kastangar aramidam. Saan ka kadiuning agdandanag? Uy, ala,
Ala manang, apay nga agdol-dol ka. Okay ka kadilaang? Okay aklang. Ang mga nadalaang nakankuan ay kontra iti tiyan ko. Ala manang, ang mga no dadakas na mapasamak ka. Mapan ko ayaban na tatang ijirwar. Sana sumaya at anday to yinton madamdama. Saan manang? Masapul ang maipadoktor ka. Amangan mat no anya daytan. Unay kamattan Jinky. Kanayong da ka apalagipan. Ngam awan mat gayam dangdanggam ka dagiti pamagbagami. Sorry tatang. Ngam awanan maaramida. Gaputan ay lawana kun. Asino ti ama ti sikug mo? Ni Arnold, tatang. Kaya't ko ama kasarita day tang Arnold. Makapadismayamot da ito nga naramid mo, Jinky. Imbes asika nga inauna ti pagwadan dagiti kakabsat mo. Ngam saan mo? Sorry, nanang. Tangay kinayat mo ti kasta pagbanagam. Makaamu kamutten iti biyag mo. Saan na kami anamnamaan kaninanang mo? Anya di kaya tiyo asawan, tatang. Sumurot kan iti nakasigugan ka. Nukasta, sika ti nakasikog iti anak mi. Wen, tata. Tangay na sikugam ti anak ko. Iawid mo ni Jebalayo, kat makaamukan kan kuana. Ngam, tata. Agad adalak pa'y lang, met. Sigurado nga tandak dagiti dadakkel ko. Nuyawid ko ni Jinky. Matlagayam. Ngam apay nga rod asin ni kugam. Pasensya kayong tata. Nagdarasudos kami. Ngam, saan ko ang mabalin nga yawid ni Jinky? Awan bibiyang kon kada kayo. Isungayawid mo ni Jinky Jebalayo. No saan mo akayat nga dadakas ang mapasamakan ka? Sige, tata. Iyawid ko nga rod ni Jinky. Amuyon wan niya ti mapasamak kada kayo, no sukiran da kami. Wan tatang. No asino ti agsukir, mapapanaw iti daytoy abalay. Kat makaamu kayo matan iti biyagyo. Nalawag? Wan tatang. Para matlaang kada kayo ter aramidan mi. Para itinasayaat ang masakbayan nyo. Kat tangay dinadaal ni Jinky ti masakbayan na. Makaamu matan iti biyag na. Gapo tanatangkan ti ulo na. Kasano taitan, Arnold? Napalalo mo't apungtot ka data dagiti dadakkel mo. Papapanawan data. Sa dino nga iti papananta. Dito itapay lang. Awan magpapananta no pumanaw ta. Kasaritak ba ni tatang? Amangan no kayat natatulungan. Amang ipatakder iti bukod ta abalay iti solar mi matlaeng. Imposible asaan damot ama asyan kanyak. Kag mababawi ako ni tinaramidan ta, Arnold. Kasano taitan? Di ka madanagan. No dalaki ti pagyanan ta. Agbiro kak iti trabaho. Tapno adda gastusin ta. Sapay lang ko mga ron Tao manugot dagiti dadakkel mo at tulungan na tamang ipatakder iti pagyanan ta. Uray kalapaw laeng no iso. Di kag danag. Agpakpakaasyak kadakwada. Lakay, kumusta mo't nga tan ni Jinky? Saan mo man nga ipalagip jay sukir nga anak ta? Agburak laang ti darak. Wen angam kas lama asyanak matlaeng iti anak ta. Mangmangan nga tamo laeng. Problema nan na ita. No saan ko maanagsukir? Saan ko maakas jay ti mapasamak kan kuana? Kaya't kulaeng mat ko maamaamuan ti kasasaad na. Kasano kuma? Kat saan mo mat nga amu ti balay ti simurutan na lalaki? Day tangarod ti saan apagtalnaan ti panunot ko. Kasanun no adadakas anapasamak iti anak ta. Gungguna na Sukir tumat ngamin. Imbaglakit din, takinayat data tulungan dagiti dadakkel mo. Imposible mat nga minabaybay anda talatan. Makaamuta mo't kano namang pakan iti bagbagi ita. Agsapulak iti trabaho. Anya dayto yan aramidan ta. Nakakaasi taitan. Saan ka nagsangit? Amangan no makapadakas iti sikog mo. Kasano taitan, Arnold?
Di ka madanagan. Saan ka abay-bayan? Yasi! Manang Jinky, naimbag mata nagpakita ka. Ay na, mailiwak matankan ka. Mailiwak mantan ka da kayo, Yasi. Kumusta kayon? Kumusta datatang kananang? Okay kami laang manang. Uray datatang ka nanang. Okay da laang mat. Angam, si kakit di ah. Apay anak kutong kamatan. Kumusta kan? Okay aklaang mat. Ang marigrigatan kami ka ni Arnold. Iti ka di dadakkel na ti pagnanaadan nyo? Saan? Limasin kami. Tamakaammo kami kanumat iti biyag mi. Kat, ada ka di trabaho ni Manong Arnold? Ada, nga basit lang ti sweldo na. Ikarkarigatan mi ngayon, anay. Ada extra akwartak manang. Alaang pay laang. Saanan? Para kan kadayta. Para iti panagadal mo. Sige, awatem kit din. Saanan ko nakmat. Agadal ka kit di anasayaat. Kan sandak atultuladan, ha? Ibagam dayta kan ni Olivia. Agpayso manang, nakitam ni Manang Jinky? Shh, tangiwat mo. Di mo piksaan. Tamangan no mga datatang kananang. Kumusta matan ni Manang? Kasla nakakaasi nga rod. Nakakutkut tong. Anya nga iti ibagbagana? Saan ta ka no atultuladan? Iso asi ka. Saan ka ang makiboy-boyfriend? No saan mo akayat ti maipada ka ni Manang Jinky? Uray si kamot ah. Ay, talaga saan? Diyak kaya tapapanawan dakmat datatang kananang. Aga nakaksan, Arnold. Nagsakit matan ti tiyan ko. Ha? Ano kasta? Mapantang harudan ni ospital. Ada ka di kwartata. At damot basit urnong ko. Sapay la ko ma. Tao man ay abus-busan tayo iti panaganak mo. Alang Arnold, tulungan na ka tumakder. Tay sa ganak lang dagiti kasapulan nga alaan ni ospital. Ibaga mo no anya dagiti alaan ta. Siya kunti mangisagana. Kasano tayo nga rudan no naikat ka matan iti trabaho makunam. Agbiro kak iti sabalya pagtrabahwak. Awan paikit din ti maisaang ko abagas. Nagrigat lakit din ti kastoy abiyag. La, di ka madanagan. Padasak ti mapanagutang. Agkaywara paikit din ti utang ta. Saan ka maawanan ni tinamnama, Jinky? Sumaya at tumot lang ti kasasaad tayo. Ngamita, agan-anos ka pailangan ko ma. Anya nga tano, agabrod ka laangan. Ha? Ne, mayat sangag pa'y suday ta na panunot mo ah. Kumusta kayo iti anak ta? Nasayat kami, Mat. Sika ngay, kumusta ka matandita? Nasayatak latamet. Nagpauitak. Inkanto irwar ha? Agan-anos ka kumapaylaang dita, ha? Ikarkarigatak ti makaurnong. Kaputa kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Sabagay. Duwalaangan atawan kat makagraduar kan. Wan nga rod. Sayang mat no saan ko nga ituloy. Iti kasta, makabiro kakto iti nasaysaya at trabaho. Alang nga rudan. Agin na naakon. Kan oras ka. Agin na nakamatan. Tatang, nanang, amuyo ka di nga itultuloy ni Manang Jinky ti agadal? Anya, no kasta, nakita kayo? Wan tatang, ije pagadalan. Kumusta matan ti kabsat mo? Okay laang mat, nanang. Ada ije abroad ti ama ti anak na. Kat ni Manang, itultuloy na mat ti panagadal na. Ibagaman, Mat.
Taipasyar na ije balay ti apo ko mi. Saan kayon ang makaungat kan kuana, tatang? Saanen anak ko. Kailiw mi metten ti kabsat mo. Ken kayat ko ang makita ti apo ko. Agyam anak-anak, taimpasyar mo dito'y balay ti apo ko mi. Pakawanan da kami kuma, no pinapanaw da ka idi. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang. Agyaman nakpaikit di kada kayo, Gapo iti inaramid yo. Kinabailan mi ti timmakdar iti bukod mi asaka. Nagrigat kami. Ngam, day tamat ti rason no apay nagpursigi kami. Tapno mabaliwan ti kasasad mi iti biyag. Maragsakan parakan ka, anak ko. Matungpal mo matlaangan ti arapaap mi parakan ka. Ti makalpas iti kursum. Agyamanak, nanang, tatang. Agyamanak ta napakawanda kon. Katsapay la kuma, takanayo nanti isasarungkar mo dito'y balay, anak ko. Sige, tatang. Kadagiti anak, igaudyo ti panagadalyo tapno makalpas kayo. No addaan kayo man iti kaayan-ayat, rumbang nga amuyo ti limitasyon nyo. Liklikan nyo ti mabalin a pagdaksan nyo. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.